Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga baka selama kitai ka sekali tu betemu baru ba tusun pengingat tuai kitai cherita chemegi ba tusun ti ke 23. Nyadi minggu nyen tadi kita udah ninga ke gelengka ka aku ba senentang sida Perinau ke baru datai ba jalai penai sida iya empu lalu betemu enggau orang ke mansang enggau sida iya pulai mandi hari ai. Sida serumah sigi nadai siku ngelala Berinau lebuh maya nya. Nyadi Berinau tu nanya sekali ke apai iya imba bisi dirubah tauka nadai lalu sida madah ke iya bisi. Lebuh ke nanya ke apai iya nya tadi dia Berinau nyebut imba tu aya iya ukai apai iya. Kena iya ngelaung ke jaku nya dulu. Udah nya sida lima perlu mansang niki ke rumah. Lebuh sida datai ba tengah laman dia Berinau lalu tulih ke runding siti iya. Manah ku mai sida tu napat keruai menyadi sida indai tu dulu. Enda ibuh terus ngagai ruai kami empu. Pia ku ati Berinau. Udah nya sebedau sida nuyan tangga niki ke rumah dia iya lalu madah ke indai iya santih pasal penemu nya tadi. Lalu indai iya pan setuju kati dek agi ngat ke bilik kita suba indai ku iya. Indai bilik aya di ijau bilik aku nya dum iya ke ngibun bilik kami neh. Ari nya aku angkat suba pia ku Santih madah ke Berinau. Au ti bilik aya ijau nya ingan aku asai ke takah lima pintu ari pala tangga penatai kitai tu. Pia ku Berinau nyadi entua iya dua iku nya enggau bini iya chemegi sigi enda munyi. Tang nitihka penemu seruai aja. Sida lima perlu niki udah nya. Datai ba pala tangga tepeda ke sida lima dia orang ke empu ruai lalu ngasuh sida iya duduk. uhh Enda iya enda lalu ka napat ka ruai aya ijau kami tu. Ni ruai iya jauh ari tu. Pia ku Berinau nanya orang nya. Berinau enda ngelala orang ke bejaku enggau iya nya tang orang nya nadai sekali ti ngat ke mua Berinau nya agi. Nyin adu nyin. Nyin bisi orang ke benung ngiling tikai ba ruai nyin aya di jauh meh nya. Pia ku orang nya madah ke Berinau sambil nunjuk ke ruai jauh nya tadi. Udah nya sida perlu mansang ngagai ruai ijau. Bansa orang sebengkah ngasuh duduk ga orang. Nyadi perinau tu madah kediri enda belama. Nyau ke lama-lama sida perlu datai ba ruai ijau. Peda sida iya ijau tadi benung kiruh begiling ke tikai ke danchau di ruai sekumbang pengawa ke ngerapuh berinau ku jaku. Tepeda ke sida berinau bejalai lalu ngetu ba iya ijau lu ngasuh sida iya duduk. Ooh lalu duduk temuai ku tudah ijau ngasuh sida berinau duduk. Berinau seduai entuai ajan pan lalu ngingkas kema seduai ari belakang lalu ngengkah kema nya tadi semak tiang tengah. Udah nya seduai iya lalu mansang duduk ngagai pantar. Ijau lalu nyandih ketikai ke udah digiling inya tadi ba pun tiang ba tempuan. Udah nya Ijau lalu ngangau ke bini iya pansut ke ruai laban bisi temuai baru datai pia. Enda nya tadi ninga laki ngangau bini Ijau lalu pansut ga ari bilik. Oh lalu ai lalu. Aram meh ngaku tama ke bilik kitai. Ku tudah bini ijau. Sida santih lemuni enggau chemegi pan lalu tama ke bilik. Ijau pan lalu nunga sereta nyua ke baku sarang pinang ngagai berinau seruai ajan. Nyah nya bai. Insap kitai gat enggau pia ku ijau kiruh ngemas utai tu tadi. Udah mekau pengawa sida unggal imba ke nama nya ngerapuh da malam. Bala kena tan nyin deh peda kita agi betegaring belah ruai. Tak ari tadi meh kedua inya lalu enda angkat. Pia ku tudah ijau. Bendar amat ga kita nunggal, ku Ajan. Ooh kai enda agi nya unggal. Sebarang ke sigi ka enda nemu agi aku. Nyampau ga orang ke datai ari rumah sida dulu dia enggau sida ba Sungai Pudun bilik din. Tak utai ke dibantai ke tak. Umas iya peda aku laban kami serumah tu ke sama besaup nyendia ke utai ke kena enggau sida unggal limba nyin tanju din. Enda enda bejimat ngindik kaki ba gegar tanju nyadi agi agi ami utai nyedia. Laban nya meh mutah mensia ke semua ke sida iya te sengapa endur. Ukai indi nemu kitai mensia tu tusah endar ku nuan bejaku enggai nyadi enda bejaku enggai nyadi. Iya ke mereti nemu ga inya lebuh mutah semua tanah kin. Bisi sida kedang tak enda peduli nemu deh. Dia iya ka mutah terlalu debal ke dia meh nya. Enda milih nama utai sebelah dinding dia pun tiang nya maal ke iya asal nya mutah nyuka pansut. Ku tudeh ijau nyerita ke ulah orang ke mabuk lalu nyembur ke mutah sida iya sebelah tanju sebelah alai. Maya sida ka mutah. Oh nya sigi amat nya unggal. Sigi baka udah ulah kiti iban. Ba iya agi enti deh sembur ke tanju kin. Sebut baik agi meh. Tang bisi kedua an tadi. Tang dema sida sebelah pun tiang. Sebelah gegar. Lalu iya kena nakal nya tadi. Tang surak sebelah ruai ba tikai alai ke duduk tom iya. Ku Ajan nambah ka enggi ijau nya tadi. Ooh mayuh unggal bisi amat munyi ku enti. Tang naka pengamah nya. Nya kuning enda nemu agi aku, ku ijau. Iya ke naban ke kerat ke ku aja enggau jaku. Au kapa deh nyebut nya. Kamah kamah ga ku enggai nyebut tadi. Enggau sida sida iya empu meh ke kamah da balut mutah. Ku ijau nyadi berinau temu ketawa ketawa tuchum tuchum ninga entua iya ke berandau enggau aya iya ijau nya tadi. Orang ari ruai sepiak-sepiak pan nyau semayuh nyau mayuh semayuh ga datai kiya ka ngulu temuai ba ruai ijau nya tadi. Au nyau enda berasai sida ke berandau dia hari pan nyau lemai selemai dinga kenu lalu rangai orang ari bilik nyin ngangau makai ba mua pintu. Makai kitai apai. Bai makai seruai nya, ku anak ijau. Anak anak inya tadi benung dara benama Nanti. Anak ijau nya tadi ngangau makai nya. Nya nama orang ngangau kitai makai gat ngal. Bah angkat meh kitai ku ijau. Ni kita bukai da haram meh sama enggau makai kami enggau kami makai ke bilik kin. Ku Ijau bejaku enggau sida serumah ke udah datai siku dua ba ruai dia ngulu berinau enggau ajan nya tadi. Eee makai meh kita enggau kami tu agi tinggi tungku ku sekeda sida nyaut. Udah nya tadi Ijau lalu mai ajan seduai berinau tama ke bilik mansang makai. Nyentuk ngagai maya nya Ijau enggau sida sebilik sigi lalu bedau ngelala sida berinau. Berinau seduai indai Santih sigi sengaja bedau deka madah ke sapa seduai iya. Nyadi Ijau tu biak ari Santih. Bilik Ijau nya meh endang bilik lama sida iya. Menyadi seduai iya bukai udah bebini belaki nguai ke orang. Nyadi ku cherita bisi empat iku sida menyadi iya dua lelaki lalu dua iku indu. Nyadi. Tudah Santih tu tadi berasai geli endar iya berunding ke nyadi ai jau nya tadi nyunak ngelala iya agi. Lama tudah Santih ninggal ka menua nya belaki ngagai Emperan Didan. Anang agi Santih ke udah bepuluh taun ninggal ke sida. Indah berinau ke semina tiga taun lebih ninggal ke sida deh. Sida enda ngelala. Ijau enda kelala ke iya. Mimit nadai mih ijau. Nyadang siku ari orang ke nyadi temuai lemai nya ke makai ba bilik iya nya tadi endang tau menyadi iya empu. Nyadi ijau tu mega baru tiga kali betunggal enggau imba apai berinau. Dah sida temu makai sida ijau lalu ngasuh bini iya mantai kai tuak. Bini ijau tu sikar amat ngereja utai. Enda lama udah nya tadi peda lalu nanggung ai chulin ngena kitil. Chiru amat ai nya. Eee tuak ke gaga nyeruma pengawa unggal lima ke berantu da malam da nya unggal. Lalu enda da kauk indai sida iya meda mayuh amat tuak nyuh da basa orang sayau ka. Engkami. Sigi aja tajau ke deka uk. Sigi tu lalu enda deh tegu. Nya kebuah nya bisi ku ijau bejaku. Au udah nya tadi iya lalu nyapai gelas siti lalu seradak ke iya. Dinga kenu anak ke kechuk tak liat munyi iya. Nyamai bah nyamai. Sigi tuak ke tanah lelaki meh tu. Ai lebih ari nya asai sepi aku ko tudah ijau. Kira iya promotion tuak nya tadi meh tuak iya empu iya ga tuak bedau kala deka kauk. Nya bebini iya da nyeling nyeling sambil demuh dinga laki iya ngumbai tuak nya tai nyamai. Huh. Kena malu nguji utai. Kada ke nyamai ba nyawa orang, ba nyawa dik baru enda meh nyawa dik kebam ngirup nya. Ku ku bini iya nyaut ngembal ke ijau ku baru dang kechuk ngirup nya tadi. Kitai empu meh muji iya ti nganti orang sigi enda orang. Nyamai enda nyamai pan mesti ngaga diri nyamai meh kitai ngirup. Pia enggau. Ti enda pia. Enggai orang ngirup lagi ti tua macam-macam adep. Masa ku mai kita nyamin enda nyamai ku mai kita nyamai meh. Pia ku ijau ku ai majak iya muji tuak nya tadi entah nemu nyamai nyamai tauka enda. Nya enggau igat anu meda iya aja. Ada seradak ke sekali, ku Ijau. Ijau tu kelia ku orang da bansa orang ke bungah endar sereta pejaku mega. Lemau endar nyawa tunggal kenyang penapat udah makai iya. Nyu narai alai enselit agi iya, ku Ajan nyaut Ijau. Eii nadai nya dungau mesa ni ga nya. Enda bulih nyampau riur buntak. Tak enda mansa batang ruko batang rekong utai ke mesa nya unggal, ku Ijau ga. Nyadi tudah berinau tu tuchum aja enda memunyi mendingka entua iya ke betundi enggau aya iya Ijau nya tadi. Aaa udah nya baru ajan lalu nyengkau gelas siti lalu diserak iya sekali dinga udah nya anang kechap berinau lalu mending iya sambil tuchum. Neh ati asai orang enda amat munyi ku aku tadi ada semetak. Betul amat neh nepia asai sepi deh ku iya sambil rakah ketawa. Ooh nyamai amat endar utai ku di tu. Nadai lebih ari nya ti tang menua gelas sigi lalu ligau ja meh nya ku ajan ke nyaut ijau. Kaya enggau ada jamah kitai tiga ambih nya lagi anang nganti nganti iya sekitil nya lagi umba. Nya baru iya bisi utai da sepi ku ijau ke bejaku. Ada besai igi tawa iya nya tadi. Eh gila kita tiga munuh diri ngirup ti mayuh nya. Ku Lemuni nya mun ari tisi nya kepuas iya ke ninga sida nya ke bejaku betundi ngirup nya tadi. Eh nadai ngawa nya weh mabuk tinduk ga kita tu kai kala datai ba bilik aku. Ukai kala bisi utai temu da ku ijau. Nya bini alu nyaut kati ko kitai nemu orang. Di lalu enda ngerandau orang nanya ka penatai orang. Temu temai orang ngirup aja aja nadai utai bukai ku bini iya. Ninga iya dia ijau lalu ngenung lalu ngetu ku iya mantai ke tundi inya tadi. Amat ngini unggal. Nyau lali, lali amat ku tu enda nanya ka penatai enggau pejalai kita mung ku ijau. Enda ibuh deh nanya ka penatai kami apai endu. Uji aku tu kelala deh. Pening deh manah-manah ke mua aku dulu. Ku Santih netak jaku seduai iya. Udah nya sida sama enda munyi. Nya mih ijau enggau sida sebilik sama merening Santih. Nyadi sida berinau sama bela ketawa berati ke sida nya tadi. Neh ngelala sapa aku? Ku Santih ga. Ijau lunang kesap merening mua Santih nya tadi. Iya mengkang enda memunyi pia ga bini iya enggau anak dara iya nanti nya tadi. Uji ingat ka dek wai apai endu. Bisi menyadi bukai kita belaki da menua orang, ku Santih ga nanya Ijau. Meda iya lalu enda ngelala Santih. Nyau kelama nya baru ijau ada tampak mua iya. Bisi siku menyadi kami ketuai ari aku. Jauh belaki. Jadi ngurang di emperan ridan. Aku baru belengka sirat baru lanyau suba iya ke belaki ninggal ke kami, ku Ijau. Sapa menyadi dinya da pendu? Ku Santih. Santih nya agi pun ne aku ngingat ka penama iya agi ngan aku asai ne sigi Santih nya iya ku Ijau. Aaa peda peda manah ke mua aku pendu, ku Santih. bejaku tadi. Nyau kelama-lama iya ke merening mua Santih nyuna bili ilap baru iya nemu lalu ngelala Santih. Iya perlu enda berasai mansang ke Santih lalu merap siku nya. Apuu nuan tu tadi aka Santih. Nadai meh aku te nyadang di tau te nemu datai nemuai baru agi kami ne. Kumbai aku terlalu lenyau mende wai menyadi. Nasit meh petara mai nuan datai kitu baru. Ku tudah Santih. Nya meh seduai lalu sama nyabak sambil beberap duduk dia. Bini Jau enggau anak iya lalu merap Santih. Bini Jau indu orang Sungai Pudun. Sigi enda kala meda Santih laban Santih sigi udah nitih ke mutik lebuh Ijau ke bini iya suba. Nama deh nyau nemu nya menyadi tampung pala iya. Tak naka pengaga-ngaga meh tudah Ijau nya tadi. Tang kat iya nya tadi terlalu ngajat berayah da bilik sida iya dia pak pengaga ati iya. Nyau kelama udah nya baru ijau lalu bejaku baru. Kati sida tu duai aka sapa sida tu dah bala anak bala ipar dik ari menua nyin tu pia ku ijau. Kaban kitai menyadi kitai meh nya keba iya datai kitu enggau aku pia ku Santih. Nya nya ke peda di dom nya uji peda di manah. Tau peda di manah manah nya enda kita ngelala ku Santih nanya ijau enggau sida sebilik. Baka tadi ke ijau enggau sida sebilik lalu merening Berinau. Anak Berinau ke dara ke benama Nanti lalu tuchum udah nya tadi. Iya asai ke deka ngelala asai ke enda ka iya nyebut takut enggai ke utai tak salah. Tang dalam ati iya din iya enda nemu Berinau laban Berinau tu serebak enggau iya tuai mimit. Meh lapa deh tak tuchum-tuchum tu ngelai igat tu deh pia ku Jau bejaku ngan anak iya. Anak ke benama Nanti nya tadi meda Nanti ka amat tuchum. Pelaba aku ngelala aku apai. Seduai indai enda ngelala iya enti enda salah mata aku. Bukai berinau ne tu ai ku nanti berinau lu ketawa tang bedau jaku. Nai igat berinau enda patut udah parai ku kitai igat berinau. Nya kebuah ungal limba ke mai kitai berantu iya da malam, ku Ijau. Dum berinau menyapai endu iya ke mai kami tu kitu. Ti enda ari bai iya dini deh kami nemu jalai kitu ku kai nya semak. Pia ku Santih. Apu dek tu tadi pia dum inau. Amat raya gede anak. Anak antu medi nuan tu. Naka ti apai di nemu di ditu. Enda nemu agi aku. Mati meh nuan ku kami enda anak. Nuan meh ke perantu kami enda malam. Pia ku tudah ijau. Nya meh aku tadi. Lebuh meda dua nya tama, tak asai ke deka ngelala asai ke enda. Gamal iya nya nyudah jauh berubah ari iya ke angkat ninggalka kitai menua tu nya. Tu nyu lebih empat taun tu udah. Mina ipi ipas iya aja ke agi peda ku. Ku bini jauh bejaku. Iya perlu merap berinau. Udah nya tadi gaga meda berinau bisi datai. Ukai nya orang bukai dah agi sebilik. Aaa udah nya tadi nya baru berinau lalu becerita ngagai aya iya ijau enggau sida sebilik. Iya lalu nusi jerita iya kenyau ari iya ke angkat malam uhh suba rari enggau chapan laban menyadi iya ketuai nya deka munuh iya. Nyentuk ngagai iya ke jadi enggau chemegi anak ajan seduai lemuni. Sida sebuat tadi nyu ragak sereta gaga agi lebuh sida nyu nemu chemegi nya uchu dayun. Dayun tu baru sekali betunggal enggau apai sida imba iya ke ngada ke Berinau. Cherita iya ke ditulung ini iya Dayun ke parai nyadi tiung enda ditusi Berinau. Pia mega sida iya nya tadi nyau nemu apai sida ajan suba endang orang tebelian ui. Rumah ke dipansa sida dulu agi ari nya tadi. Lebuh nyau disidi ke ujung agi, ajan tu mega sama sida iya. Agi saum aki ini, saum mudai empalai, agi begulai temuda rimba sebedau sida ke pindah munya ngagai emperan tidan. Nadai musai asai tu neh. Tan akan naka meh kitai tu diunggal anak menyadi nyuasai ke nerima kita labuh ari langit aku tu. Kati dong padah kita sebilik setak kin apai de enggau menyadi de bukai sigi ne nemu aku baka ni apai de lagi lebuh iya meda de ku ijau. Enda anang guai dulu. Awak ka aku dulu baik kami tu enda berumban pulai. Pia ku Berinau madah ke ijau ne tadi. Iya nya alai ba tusun ti ke sekali tu nya 23 tu nah. Kitai ngelengka ke naka tu dulu. Udah tu kitai ninga ka tusun ti ke 24 baka ni ku gaya sida tu tadi diatu sida inya nemu sapa bala temuai iya ke datai nya tadi. Mula tadi sida iya sigi enda nemu sapa orang nya tang diatu sida inya nemu berinau ke kumbai sida mati lalu udah nya tadi pan lalu dep perantu sida iya malam nya. Mati meh ku sida iya tudah berinau ngagai wai kasih neh. Nyau dep kumbai orang mati tudah tuai. Tang nya kitai ninga iya tadi jerita nyadi au tusun ke 24 nya ila kitai ninga ke serita tu kujung agi ok. Nya alai mupuk ku ke sekali tu bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai. mata Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke kereta dulu kelia.